Ón bhliain seo chuain beidh ceadig daltaí na háirteiste sa mBunscoil úsáid a bhaint as intleacht shaorga nó AI chun cabhair a thóir dómh le tiontcail éagsúla a bhaineann na cúrsaí eolaíochta agus eile. Ní mó ná sásta atá roinnt mBuinteoirí faoi seo a d' go muineann sé ó chaighdeán na hoibre. Ach céir de ceapan daltaí níos óige agus mBuinteoirí ag an leibhéal bunscoile faoi intleacht shaorga. Is structured é go daoine óga mar beidh siad ag brath AI chun gachraí dhéanamh. Ní ceapan cairíonn an intleacht shaorga mar tá tú ag brath an intleacht shaorga níl tú ag foghlaim tú féin. Ceapan go bhfuil an intleacht shaorga an cabhrach mar tá tú in ann obair a dhéanamh níos tapúla gan am a chuirmú. Ní féidir stoppa chuir leis. Is tá mí bantáistí agus bantáistí ag buint leis an technoliacht sa sheomra ranga, tá an technoliacht tarbheith tábhachtach sa saoil so ba chóirdóibh blasa áildó ar scoil. Bhí sé sin anna hamúil bhí go leor tuairimí ag na daltaí agus is léir go bhfuil intleacht shaorga go mór i méal an phobal faoi láthair ach an gcílíonn sé sin go mbeidh sé an úsáid ag bunscoileanna amach anseo, well níl aon rud ráite ag an roinne dachas go fóil maidir leis ach cá bhís céir de thorlóid amach anseo is an technoliacht ag fás agus ag forbairt an tam ar fad. Seán Nuacht Cúla4, Nuacht Cúla4, Gaelscoil Donna Carua an Clár.